Rollitos de avena con espinacas y plátano. Para los ingredientes: un plátano, 2 huevos, una taza de avena, una taza de agua, una taza de espinacas, canela al gusto. Lo licuamos todo en un sartén previamente calentado con aceite. Ponemos la porción, lo meneamos así hasta formar una forma como especie de tortillas. Después de 2 minutos lo volteamos. Para el relleno voy a estar ocupando manzana. Aquí tengo una manzana cortada con canela y un chorrito de agua hasta obtener esta consistencia. Lo rellenamos y lo enrollamos en forma de taco. Listo. Perfecto desayuno para niños y grandes. Saluditos. Bye.